Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Адыгьахӏабла йтагылу апычӏва апхьарта апны абаза бызшвала ахъаз кружокта йдырцуз апхьара сахӏатква ужвы амчыбыжь ауацӏа сахӏаткӏ йакӏвдыршуштӏ. Ари асквш апхъала араъа йгӏайуаз абаза сабиква рыбызшва црила амчыбыжь ауацӏа зныкӏ йакӏвшуз акружок апны акӏвын йъачважвуз йгьи йъадынхалуаз. Ауаса сынчӏва асабиква ранчви рабачви «Алашара» жвлара адкӏылара апны йынхауа Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара депутат Эгьзакь Мусса йыжвлара приемна апны ари ауысла йшгӏарцхърыгӏушыз ахӏвара ргӏвын, Къарча-Черкес Республика а-Минобрнауки рщаквыргылрала абаза бызшва апхьарта программа йаларцӏатӏ. Асабиквагьи ранчвагьи рабачвагьи йыртахъын швабыжта чвгьата рыбызшва рдырныс ахъазла. Ауи хӏатырла «Алашара» организация гӏахӏцхърагӏатӏ, апхьара сахӏатта йхӏзырчпатӏ. Абазала йчважвауа мачӏпӏ, ауи ахъазла апхьара сахӏатта йзыхӏчпаз рахӏагьи цӏолата йхӏырдырныс. Азджьакӏ ранчваква абазапӏ, азджьакӏ рабачваква абазапӏ, ауи ахъазла зымгӏвагьи йгьызчважвум цкьата. Швабыжта хӏгвыргъьитӏ абаза бызшвала ари Адыгьахӏабла апхьарта йапхъахауа аклассква рпны йшхӏымазлуш апхьара сахӏатта. Уахьчӏвала абызшва рдырра амчыбыжь ауацӏала сахӏаткӏ азалхпӏ: гӏвсахӏаткӏ бызшвала йапхъахауа асмена рыхъазла, гӏвсахӏаткӏ йагӏвбахауа асмена, архьаратӏ агӏвсахӏаткӏгьи абаза литература. Апхьарта администрация абаза бызшвала апхьара сахӏатква акӏвдыршуш апещ азалырхтӏ. Ужвы апещ закӏ гьыгӏвнагыламызтынгьи, ужвласыла араъа Эгьзакь Мусса асабиква йырзихвгӏаз астольква, арымдзаква йгьи акнигаква андыргӏалуаштӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгвытан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата Къабарт-Балкъар йакӏвшаз «Лазурная волна 2020» йхвбахауа уагӏахъа музыка чемпионат хӏкъраль субъект щарда йгӏартыцӏыз, ныбыжьлагьи йапшым уагӏата 200 райхӏа знаддатӏ. Ауат зымгӏвагьи драхьта тшгӏалырбатӏ, афестиваль ахьапщ медаль гӏатылгатӏ хӏреспублика ахьызла ауи афестиваль йалаз Хӏваджь Альбина. Ари йхвынхауата йдыргалу амузыка фестиваль адипломгьи ахьапщ медалькӏгьи ари азын йгӏатылгатӏ Албыргӏан кыт акультура тдзы ахудожество унашвачпагӏв, йбергьльу акъвабызчы Хӏваджь Альбина. Уагӏахъа къвабыз номинация апны Альбина дгӏазсыз апхъанчӏви абаза макъымква ажюри йалаз заджвгьи гвалымста дгьгӏанарымыжьтӏ, лыршӏыйара хвду аквырцӏауата хьапщ медаль гӏалквнадыргатӏ. Йгьи хъасымцӏадзауата, сдзыргӏвуамцара, сдзыргӏвуа сшчӏвамцара, вес йалгатӏ, ари закӏгьи гьрымхӏвушзапӏ, йнагъвару багъва схӏван, сшчӏвамцара первое место рхӏван йангӏачӏвагӏгӏа асхъан йсыцквугьи хъагьи сгӏагвыргъьан, сайгвыргъьадзауата сгӏайхтӏ. Збзазара апны акъвабыз гыларта багъьа акӏыз Хӏваджь Альбина анкъвакъвра щарда рпны бзидздзата тшгӏалырбахьатӏ, рчвхъвара щарда гӏатылгахьатӏ. Ари азынгьи лара дъапхъагылагӏвхаз йхвбахауа амузыка чемпионат апынгьи згӏахъвмарща лгвапхадзасгьи гӏалылкӏгӏитӏ. Чвгьата йсгвапхаз ауи Грозна асабиква ракӏвапӏ. Ауат къвабызкӏгьи рылан, оркестр, ансамбль акӏвынта гран-при гӏатыргатӏ ауат асабиква. Ауаса сара Абаза районла бзидздза йызбауата ари закӏы гӏазгтарта срайгвыргъьанда схӏвауа, сашӏпсгӏауата сгвы йтата кӏаргьи сзымхӏвауа акӏвын шаъази. Йгӏазгын сгӏайхтӏ. Альбина, ауат ргвы злапхвагӏаз щта йзапш макъым йгӏатыпщтыз бкъвабыз? Йапхъахауата таца дызланардылуа ауарадчкӏвын вескӏ бзи йырбитӏ схӏван. Бхӏызгӏасстӏ ауи. Ауи ауарадчкӏвын ауи акӏвпӏ. Агвы йгӏатыцӏуата Хӏваджь Альбина лгӏатгара дула хӏлайхӏвахӏвитӏ. Хӏапхъахькӏьалагьи лыршӏыйара нхара апны адахӏвраква лщардазтӏ. Хвына Фатима, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уачӏвы щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхара градус 20-ла йхъалуаштӏ, ауахъ ахӏауа апхара 12 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 7 метркӏ надзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 19 градускӏла. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метракӏ надзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 12 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ надзуштӏ. Йагӏвсыз асквш апны Абаза муниципал районла гӏвапхьартакӏ Албыргӏан йгьи Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьартаква рпны, сынчӏвагьи Йынджьыгь-Чкӏвын йгьи Къарапагва рапхьартаква рпны арыпхьара уагӏахъа проект апкъ йтата «Точка роста» зхьзу цифра йгьи гуманитар арыпхьара квтаква гӏахъыртӏытӏ. Албыргӏан кытла аквта анхара йгӏаквчважвитӏ ари хӏсюжет. Албыргӏан кыт апхьарта ауыжвгӏанчӏви арыпхьара аъащаква апны асабиква рдырраква йрылархӏара йацхърыгӏуш, рылшараква тшауацӏназрыхуаш аквта йазалху агӏвпещкӏ йнархъата йадгалата йынхитӏ. Араъа йазалху апхьара сахӏатква акӏвдыршауа йахъазымкӏва, апхьагӏвчва рыуа дасузлакӏгьи йара йымгӏальамату нархарала йчпуш йауитӏ. Сквшыкӏ цӏитӏ хӏынхитӏта, асабиква йырмаджьащахъвадзата йгӏайитӏ. Апхьара сахӏатквагьи акӏвшитӏ: информатика, ОБЖ, технология. Проектква рчпитӏ асабиква йгӏашылуамцаракӏ. Йапшым анхагаква гӏахӏыртын йаланхитӏ технология апны. Амшӏы йызладынхалуаш, уадыргӏвана ОБЖ-лагьи аманекенква гӏахӏыртатӏ асабиква йдирбарныс. «Точка роста» йазалху апещква кӏартхъыхгала, камерала, апхьара сахӏатква злакӏвдыршауа телевизорла, компьютерла йадгалапӏ. Ауат зымгӏвагьи апроектква зрыхӏазыруа апхьагӏвчва йгӏадрысабапитӏ. Квадрокоптерква хӏымапӏ, кружок акӏвшитӏ квадрокоптерквала, 3D принтер, гӏвпринтеркӏ хӏымапӏ. Уадыргӏвана апхьара сахӏатква рымщтахь акружокква «Юный журналист», «Лего-конструирование», «Бумажное моделирование», информатикала кружокква акӏвшитӏ, программирование. Ауатква дхӏырбитӏ асабиква. Араъа зымгӏва йсгвапхадзитӏ. Хӏапхьитӏ, закӏ гӏвитӏ. Кружокква щардадзата йхӏымапӏ. Абар доскала хӏгӏвитӏ. Аса хӏахвитӏ, аса йхӏалацитӏ. Абар. Закӏ йуымгвапхузтын аса учпахитӏ. Ауи акӏвпӏ. Дзачӏв сабийызлакӏгьи надзара хӏагӏа зму арыпхьара йадзара йацхърагӏауа арат аквтаква рсабап асквшква 2019-2020 рпны апхьагӏвчвата 1 100 000 йрылархӏвахьатӏ. Хъвына Фатима, Токов Рашид, Къарча-Черкес ахабарква. Зымгӏвагьи йшгӏадыруа, апандемия йапщылата йапхъахауа акарантин ангӏаджвыквыл нхарта щарди йапшым апхьартакви хъыргӏвахтӏ. Ужвы ауи тшгӏаначпуш заджвгьи йгьидырам, ауаса абаза жвлара адкӏылара анхара джвыквнацӏахтӏ. Апандемия гӏалцӏла хӏреспублика йаурыхаз анымхадара йалашватӏ йара ауаъа аща йтагылан абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва. Йагӏвсыз асабша ауат акарантин амщтахь йапхъахауата йаззатӏ. Ауи айззара апны хӏапхъа йыздынхалуаш уыста йылырхыз гӏайхӏватӏ абаза жвлара адкӏылара ахъада Къванча Умар. Абар ари йахьчӏва асабша амш совет хӏайззан, ауысква лыхӏхуан, йхӏчпаз, йхӏзычпаз, йхӏзымчпаз, ужвыгьи чпачӏвыта ужвыгьи йхӏыму, планта йхӏыргылаз, ауи алыхӏхуанта ауи хӏалачважвун йахьчӏва. Закон о малочисленных народах хӏва йзырхӏвауа абазаква псайспадза баргвыта йнахӏрыскьумца хӏадынхалитӏ. Датшагьи йхӏыргылуа Апсны йщта йабазашта, апсуаква йщта абазаква щащтаныкъвуш. Ари апандемия зырхӏвауа зымгӏва акытква, абаза кытква сырзасын, йрасхӏвтӏ, абар сномер акӏвпӏ. Баргвыра кӏара швымазлузтын акыт апны зынла швгӏаста, хъвшвызтӏ, КТ-зтӏ, чмазагӏвырта йщтацӏаразтӏ, рахӏа йбаргвдзаз чмазагӏвыртара щтахӏцӏаныс ауыгьи йхӏзычпун. Йхӏылшауа йхӏчпуш, ара дукӏ мцӏуата ауи амщтахьгьи щта хӏстудентква йыцӏан зджьара гӏвыджь йсызгӏасын, йсызгӏайын ари хӏофис апны. Мединститут йалган Ставрополь, медординатура йыцӏалхуашын. Ауигьи йбаргвырата йаъапӏ. Ауигьи хӏарцхърагӏатӏ, гӏвыджь йыцӏгӏажьтӏ ординатура. Ауигьи уыс дута йспхьадзитӏ. Абар уацӏыхъван арт апхӏвыспачкӏвынква, ачкӏвынчваква уацӏыхъван хӏпны йгӏайхитӏта йынхитӏ, хӏдырбзихитӏ. Абар йалкӏгӏата Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏва йрасхӏвушын Гогушев Зураб, Яшева Инна, ауат чвгьата хӏчӏвква ракӏвымкӏвагьи зымгӏвагьи йырцхърагӏитӏ, бзита йынхатӏ швабыжта. Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йарзыхӏтахъпӏ абаза жвлара адкӏылара анхагӏвчва хӏуагӏахъа аща шагъьхуш ахъазла йлырхыз ауысква зымгӏва шгӏардахӏвуаш. Лиза Урыжь, Гватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Сентябрь 25 адунейла аюридическа уысквала кьангьаш йазыбжу ауагӏа Хвытӏа ацхърагӏарала йамшта йпхьадзапӏ. Ари амш йадахӏвата Къарча-Черкес Республика ауагӏайззара адепутат Егьзакь Муса йыхьызла Алашара жвлара адкӏылара апны йгӏаныршу априемна апны аюристква, хӏреспублика абзазагӏвчва баргвырата йзынйаз йыздзыргӏвытӏ, разцӏгӏараква джьауап рырттӏ. Ари амш йахъазымкӏва ари йапшу аюридическа уысквала кьангьашра йазыбжу ауагӏа рыхъазла Егьзакь Муса йыхьызла Алашара жвлара адкӏылара аныргӏалу аофис апны йынхауа ажвлара приемна ансимшы хӏреспублика абзазагӏвчва зымгӏва рыхъазла йтыпӏ. Ахваша атшын ажвлара приемна йынхауа аюристква щымта асахӏат 10 йгӏашӏарышвта асахӏат 1-дза хӏхаквлагӏвчва баргвырата йызшӏашваз, цхърагӏарата йыззыбжу йгьи азцӏгӏарата йрыму йрыздзыргӏвытӏ. Зачастую граждане, которые сюда приходят и к нам обращаются, они получают юридическую консультацию, и не всегда доходит до того, чтобы депутат писал запросы в органы власти. Мы помогаем и консультацией, а также составляем юридические документы для тех или иных граждан. Например, вот недавно к нам приходила гражданка, у неё был жилищный вопрос, она всё поняла, мы составили ей документ, и вопрос решился сам собой, её права были восстановлены, она воспользовалась этими бесплатными консультациями и обратилась в надлежащие инстанции. Йгӏайыз ащардагӏв разцӏгӏараква зпщылу адгьыл агӏвшари ахча псарчӏвкви ракӏвпӏ. Хӏызту азаманла ари апш анархарала баргвыра йанйата ауаса магӏны багъьата йалзмыргауа уагӏа щарда гӏаншитӏ. Кьангьашра уызцауа Хвытӏа дгьуыздзыргӏвуам, ауаса йхӏвауа йыхвгьи зхьакӏьуа швабыж ймачӏпӏ. Наш депутат решил так, чтобы мы открыли свою приёмную, и граждане могли прийти и написать заявление или получить бесплатную юридическую помощь. Ажьи Фатима сквш щарда луыс зкву магӏны таразта йгӏалгвындзыргӏвуаш, лбаргвыра арыдзра ахъазла йчпачӏву, дызлагӏалагуш гӏалазхӏвуаш дылмауамцара дгӏапсатӏ. Ауаса ари атшын дызцхъагылаз аюрист йкьангьашра лара Фатима йшгӏалылкӏгӏаз швабыж йлысабапхатӏ. Уахьчӏва ари уыс йаныздыр, зымгӏва кӏасыршвын сгӏайтӏ. Щарда цӏуата съадгылуашищти сазцӏгӏуш йтаразта йсмауа щардагӏв йгӏамыздатӏ, сазцӏгӏатӏ, хабар таразгьи йгьзымдыртӏ. Ари уахьчӏва сгӏайын сгвы тынчта сцахитӏ. Амгӏва саквгылтӏ, суысква, йынкъвсцауа суысква амгӏва тараз саквгылтӏ. Йсчпуш йыздыритӏ ужвы. Ужвы Аллахӏ йшквырла, йалахӏ нцӏра гӏайитӏ Муса Хабалевич. Ари ачкӏвын йалахӏ згӏвадара гӏайитӏта, ари хӏкъараль ахъазла, хӏуагӏахъа рыхъазла йчпауа, йалахӏ дута псапата Аллахӏ йгӏайитхтӏ. Сара уахьчӏва сгвы тынчта сшцахуа, суысгьи намхъам, ну, съадгылуаш, йсчпуш йыздыруата сцахитӏ. Цхърагӏара йазыбжу ауагӏа зымгӏва амчыбжь ауацӏала ашвахьа уалагата ахвашадза Егьзакь Муса йыжвлара приемна йызгӏайта руыс зкву анхагӏвчва йрархӏвырныс, ркьангьашра йаздзыргӏвырныс амаль рымапӏ. Аджьбакь Анжела, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква луанатра лхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа пщашадза.